ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯇꯧꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ. ꯋꯥꯅꯔꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯅꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯦ. ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤ. ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ. ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ. Mày làm tới lo. Lôi. Pata baba gimana do cap mana ba leihore. Mayam si angang sing si mathak je kara harawi copyright chani side sangaroi gi sei tha. John Kita tang tolak pai dah masa. Para cingan ga da mi do di. Mayam se yang wana subi. Koigi lam sisu yam phajabani thekoi na koi scenery se dum phajabani. Video se yam sangna di namaroge matang saida loisalage mayam. Ciao nang kai si phang. As thangja go pore ye taunu phatte tumai phat tumai to phatte ya thang ya mut phatte. Bye bye. Bye. Ho bye.